mengajarkan kepada kita bagaimana perhatiannya kepada umatnya di masa hidupnya, bagaimana perhatian beliau kepada umatnya saat beliau nazak, memerhatikan kepada umatnya saat beliau setelah wafat, memerhatikan kepada umatnya ketika beliau dibangkitkan, memerhatikan kepada umatnya saat beliau ingin masuk surga. Masih diperhatikan di semua situasi yang amat genting. Dalam hidupnya, beliau memerhatikan sebagaimana hadis yang dibacakan oleh Ustaz Nasrullah sebentar tadi tentang a'jabul mu'minina imanan. Orang yang paling takjub imannya adalah orang yang beriman kepada Nabi namun tidak melihat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pun juga dikatakan sebagai golongan orang yang amat takjub imannya, diperhatikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nazak beliau, Jibril datang kepada baginda Rasulullah. Nabi tanya, "Ya Jibril, man li ummati?" Kata baginda Rasulullah, "Ya Jibril, siapa nak jaga aku punya umat? Siapa yang akan memelihara aku punya umat ini?" Demikian soalan Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana diriwayatkan oleh Imam Ad-Darqutni dan Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya-nya. Perhatian beliau saat nazak soalannya adalah tentang umatnya. Di alam barzakhnya beliau sendiri bersabda, "Akan dihantarkan amal kamu yang baik dan yang buruk. Kalau aku dapati amal baik, aku bersyukur kepada Allah. Kalau kamu berbuat amal yang tak baik, aku minta ampun kepada Allah untuk kamu supaya diampunkan oleh Allah." Hatta di alam barzakhnya, selain beliau menerima salawat orang yang bersalawat, beliau juga beristighfar untuk umatnya yang berbuat dosa. Mana ada orang beri perhatian kepada orang lain? Di dalam sekian lama beliau berada di alam barzakhnya, yang diperhatikan juga adalah akan perbuatan daripada umatnya. Dan di alam akhirat nanti jangan tanya bagaimana kedudukan yang ditunjukkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Katanya tak akan masuk syurga sesiapapun sehingga Rasulullah dan umatnya dulu masuk syurga. Sehingga seluruh para anbiya akan menunggu walaupun hisab mereka sudah selesai, hisab umatnya sudah selesai. Selagi belum selesai urusan Rasulullah dan juga umatnya, tak ada sesiapapun yang akan mendahului Rasulullah untuk masuk syurga sebelum ketukan syurga itu diketuk oleh tangan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah, kita hadir dalam majlis mengingati Allah dan mengingati Rasulnya bersama dengan orang-orang yang baik, orang-orang yang saleh daripada kalangan orang tua, anak-anak muda dan juga para duat, para alim ulama yang menyampaikan tazkirahnya dan juga doanya. Mudah-mudahan apa yang disampaikan dan juga apa yang didoakan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, ditambahkan lagi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kenikmatan itu berterusan sehingga kita sampai ke hari untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bagaimana tidak kita meminta hal yang sedemikian kepada Allah, karena hidup ini tidak lain dan tidak bukan adalah satu amanah dari Allah. Ianya tak ada seseorang akan hidup berkekalan di atas muka bumi, dan tidaklah orang itu hidup akan dibiarkan hidup tanpa pertanggungjawaban. Yang menciptakan kehidupan adalah yang maha memberi kehidupan. Yang menciptakan tempat untuk kita hidup adalah yang maha menciptakan. Yang menyediakan segala keperluan untuk manusia melangsungkan hidup adalah yang maha memberi nikmat dan maha menyediakan segala keperluan. Adakah kesemua itu diciptakan oleh Allah tak ada tujuan? Adakah semua itu dicipta oleh Allah tak ada pertanggungjawaban? Adakah diciptakan semua itu oleh Allah Subhanahu wa taala tak ada satu permintaan dan juga satu pertemuan yang akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita? Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un fata'ala Allahul malikul haq. Adakah kamu menyangka bahwasanya kamu dicipta oleh Allah abathan, tak ada tujuan, tak mempunyai apa matlamat, hidup, makan, minum, tidur dan seterusnya, tak ada pertanggungjawaban kepada Allah Subhanahu wa taala? Dan kamu menyangka kamu tidak akan kembali kepada Allah? Adakah itu kamu punya prasangka? Fata'ala Allahul malikul haq. Maha suci Allah untuk berbuat demikian. Dengan demikian yang mengajarkan arti kehidupan kepada kita yang sebenarnya adalah junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yang bersabda, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh.
Sebaik-baik orang adalah orang yang panjang umur namun baik amalnya. Tahu nilai umur yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diisi dengan amal kebaikan. Hanya amal yang akan menemani seseorang di dunia dengan kebahagiaan. Hanya amal soleh yang akan menjadi sebab kesenangan dan ketentraman. Hanya amal soleh yang akan menjadi sebab mudahnya ruh keluar daripada tubuh badan dalam keadaan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Hanya amal soleh yang akan menjadi sebab peneman sejati kepada seseorang bermula diletakkan di alam barzakhnya. Hanya amal soleh yang akan menjadi wasilah dan sebab ketika dibangkitkan nanti daripada alam barzakh untuk menjadi sebab masuk ke dalam syurga. Ambillah peluang dalam hidup yang singkat ini untuk diisi dengan amal soleh yang manfaatnya tidak dapat kita menghitung karena terlalu besarnya. Manfaatnya tidak berpenghujung. Wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Beramallah kamu, nanti Allah akan melihat amal kamu, yakni Allah melihat maksudnya akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah yang telah memberi kepada kita kehidupan, dianugerahkan oleh Allah memahami arti kehidupan untuk beramal dengan amal yang saleh. Sesungguhnya kehadiran kita pada malam hari ini adalah belajar daripada insan yang memahami arti kehidupan. Bermula daripada kelahirannya hingga kewafatannya. Berbicara tentang kelahiran Rasulullah yang merupakan permulaan umur baginda Rasulullah. Berbicara tentang kelahiran Rasulullah adalah berbicara tentang permulaan kehidupannya di atas muka bumi ini, walaupun manusia didahului dengan kehidupan-kehidupan yang lain sebelumnya. Namun pengajaran dan hikmah yang perlu kita ambil daripada kehidupan di atas muka bumi ini adalah bermula dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Semua manusia di atas muka bumi ini dilahirkan juga. Akan tetapi tidak sama kelahiran manusia biasa dengan kelahiran junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walaupun memiliki nama yang sama, yaitu dilahirkan daripada seorang ibu seperti juga baginda Rasulullah. Akan tetapi kelahirannya tidak sama dengan manusia biasa. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim, bahkan di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam menjelaskan tentang kehebatan dan kemuliaan serta keagungan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Seperti mana juga Allah menceritakan kelahiran-kelahiran nabi-nabi yang terdahulu dan insan-insan mulia yang mendahului baginda Rasulullah. Ianya bukan hanya sekedar menceritakan kelahiran, melainkan diceritakan oleh Allah apa yang akan terjadi daripada kemuliaan orang yang dilahirkan itu untuk diambil ibrah pada kelahirannya. Bagaimana tidak? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika pergi Isra dan Mi'raj disuruh oleh Jibril turun salat di satu tempat. Katanya, ya Muhammad, kamu tahu di mana kamu salat? Katanya, Allah yang Maha mengetahui. Ini adalah tempat kelahiran Nabi Isa, yaitu Baitul Lahmin. Tempat kelahirannya diraikan dengan dihadiri, dengan didatangi oleh Rasulullah, walaupun beliau ingin berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa singgah di satu tapak kelahirannya Nabi Isa alaihissalam kalau bukan pada tempat kelahirannya kalau bukan karena tempat kelahirannya ada rahasia dan sir disebabkan orang yang dilahirkan. Kalau tidak, itu menjadi tempat biasa. Baitul Maqdis tidak akan mendapat kemuliaan kalau bukan karena adanya orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan masa, menceritakan tempat yang ada keistimewaan pada masa dan tempat karena orang yang istimewa bertepatan dengan masa itu atau bertepatan dengan tempat tersebut sehingga dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala kisahnya, ceritanya supaya minda kita mengingati kepada zaman itu, kepada sejarah itu, kepada kejadian itu. Walaupun sekian lama kejadian itu berlaku, tidak menjadi penghalang masa yang jauh untuk kita kembali minda kita mengingati kepada kejadian tersebut.
Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan peristiwa-peristiwa dan tempat-tempat yang ada kejadian sejarah untuk kita mengingatinya. Di antaranya adalah Allah perintahkan kita untuk salat di makam Ibrahim, yaitu batu yang dipijak oleh Nabi Ibrahim. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Jadikan tempat makam Ibrahim tempat untuk kamu salat. Ka'bah ada di hadapan kita. Untuk apa? Kita persis memilih pada bahagian makam Ibrahim, sementara semua kawasan di sekeliling Ka'bah itu sudah memadai untuk kita menghadap kepada rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Ya, semua menghadap Ka'bah, menghadap ke rumahnya Allah, tapi ini tempat khusus makam Ibrahim, sehingga ulama menjadi berbeza pendapat. Apa hukumnya memindahkan makam Ibrahim? Batu saja, ya. Kalau tengok batunya, mata dia hanya melihat pada batu. Tapi kita diajar oleh Allah melihat kepada makam Ibrahim adalah siapa yang pijak itu. Kita tengok kakinya, bekas tapak kaki, bukan nak tengok saiznya berapa kaki Nabi Ibrahim alaihissalam. Tapi ianya adalah tempat yang dipijak oleh Nabi Ibrahim membangun rumahnya Allah. Tak seorang pun pergi tengok makam Ibrahim untuk tengok saiznya, melainkan orang yang dia akan berfikir, hadza batu menjadi saksi dipijak oleh insan yang membangun rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Mindanya pergi kepada Nabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Ketika seorang pergi ke sa'i antara Safa dengan Marwah, naik bukit Safa, naik bukit Marwah, baik sebelum dirubah menjadi sekarang ini yang di bawah ekon dan begitu sejuk, hatta dahulu pun juga orang pada naik ke atas bukit, sehingga tidak sah seseorang kalau sa'i melainkan naik ke atas bukit Safa dan juga berakhir ke bukit Marwah. Dijadikan oleh Allah di dalam Al-Quran, innas Safa wal Marwata min sya'airillah. Sesungguhnya Safa dan Marwah bahagian daripada syiar-syiarnya Allah Subhanahu wa taala. Dijadikan Safa itu batu, ya, batu, tapi ini dinaiki oleh seorang perempuan salihah, taqiyah, ahlul wara, ahlul inabah, ahlul tawakkul ala Allah Subhanahu wa taala, Siti Hajar, sehingga orang itu naik ke bukit Safa dan pergi ke bukit Marwah. Apa yang dilakukan ketika melakukan lari-lari anak? Kalau bukan mengingat di peristiwa yang terjadi kepada seorang perempuan yang ribuan tahun jaraknya dengan kita dengan hari ini, kita diingati pun juga bukan kita punya nabi, bukan kita punya zaman, tapi dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Demikian juga Arafah, Mina dan seterusnya. Tempat-tempat itu diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau tengok kesuburannya tanah itu gersang, tapi seorang pergi ke sana bukan tengok subur atau tidaknya, tapi apa yang berlaku di tempat tersebut. Seperti mana juga tempat-tempat yang baik seperti itu diingati. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan di dalam Al-Qur'anul Karim. Juga tempat-tempat yang buruk pun juga yang pernah berlaku azab, kita diperintahkan juga untuk berhati-hati, untuk tidak rasa gembira ketika berada di tempat turunnya bala dari Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mengatakan, kalau kamu lalu di satu kawasan yang tempat turunnya bala, fabku fa illam tabku fatabakau. Kalau kamu lewat di kawasan tersebut yang tempat turunnya bala, maka lalulah di sana dalam keadaan menangis atau berpura-pura menangis. Khusyuk, takut kena serpihan daripada bala itu. Balanya sudah ribuan tahun. Ya, tempat itu menjadi saksi yang buruk kepada orang-orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, diingati hatta sudah tidak ada orangnya, tapi tanahnya, bekasnya menjadi ingatan supaya kita sadar dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian minda kita dibawa oleh Allah akan kejadian-kejadian yang silam. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan peristiwa-peristiwa yang baik untuk kita mengingatinya, yaitu perintah Allah kepada Nabi Musa alaihissalam. Katanya, wa dzakkirhum bi ayyamillah inna fi dzalika laayatin likulli sabarin syakur. Wahai Musa, sampaikan peringatan kepada kaum kamu Bani Israel akan hari-harinya Allah. Akan hari-harinya Allah, kejadian-kejadian yang terjadi dengan izin dan perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya dalam mengingati kejadian-kejadian itu ada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala bagi orang bersabar dan orang yang bersyukur.
Kejadian yang dimaksudkan dalam ayat ini adalah kejadian yang berlaku kepada Nabi Musa, baik itu turunnya al-manna was-salwa, baik itu terbelahnya lautan, baik itu mukjizat Nabi Musa di mana tongkat menjadi ular dan macam-macam mukjizat. Diingatkan Allah, dzakirhum bi ayyamillah. Ingatkan kepada mereka walaupun sudah berlalu. Bahkan di dalam Quran kita diperintahkan untuk mengingatinya juga. Nabi Musa zamannya jauh daripada kita. Kita diperintahkan untuk mengingati hari-hari tersebut untuk kita mengambil ibrah seperti mana ayat yang disebutkan inna fi dzalika laayatin likulli sabarin syakur. Sesungguhnya pada peristiwa itu, kejadian-kejadian itu ada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang bersabar dan bersyukur. Allah juga menceritakan kejadian-kejadian di waktu yang mana orang menggunakannya waktu itu untuk perkara yang batil, untuk perkara yang mungkar. Juga disuruh oleh Allah mengingatinya juga, bukan untuk senang tapi mengambil ibrah. Bukankah Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Bani Israel yang digolongkan namanya golongan hadiratul bahri. yakni orang-orang Bani Israel diberi arahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan hari Sabtu tidak boleh memancing, tidak boleh untuk mengambil ikan. Dia pasang perangkap hari Jumat. Dipasang hari Jumat, Sabtu tak diambil, hari Ahad baru diambil, dikesahkan oleh Allah, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa Allah ceritakan pada hari Sabtu di dalam Al-Qur'anul Karim? Untuk kita mengambil ibrah bagaimana orang yang dia melanggar pada hari masa yang Allah berikan arahan pada masa tersebut, ketika dilanggar dikesahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Berapa banyak di dalam Al-Qur'an ini Allah mengkisahkan tempat dan masa untuk kita mengambil ibrah pada masa dan tempat yang disimpan oleh Allah. Ibrah-ibrah itu untuk kita kembali kepada Allah, untuk kita khudu taat kepada Allah, untuk kita insaf dengan mengambil ibrah-ibrah tersebut. Demikian kejadian dan peristiwa kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yang juga direkod oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dalam beberapa ayatnya. Katanya, alam yajidka yatiman fa'awa. Bukankah didapati engkau, wahai Rasulullah Muhammad, yatim, lalu dijaga oleh Allah, dipelihara oleh Allah. Bila Nabi itu yatim, bermula daripada kelahirannya, karena kalau dalam perutnya belum tentu hidup atau tidak, tapi bermula dengan kelahirannya Nabi dalam keadaan yatim. Allah berfirman, alam yajidka yatiman fa'awa. Bukankah engkau dilahirkan dalam keadaan yatim, yakni bermula dengan kelahiranmu. Fa'awa, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya salam, kepenjagaannya hatta sebelum Nabi dilahirkan pun. Penjagaannya hatta di Lauhil Mahfuz pun sudah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi secara khusus ingin menyebutkan penjagaan dan pemeliharaan saat dilahirkan. Ingin menyebutkan juga tentang kelahiran junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Demikian Allah menyebutkan tentang kelahiran baginda Rasulullah dengan disebutkan statusnya sebagai anak yatim. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Demi umurmu wahai Rasulullah Muhammad, Allah bersumpah demi umurnya Nabi, bila seseorang itu dimulakan usianya pada saat dilahirkan juga. Demikian Allah Subhanahu wa taala menceritakan masa kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa yang disebutkan tadi oleh penceramah kita tentang kelahiran Siti Maryam pun diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala asal usulnya. Nabi Isa kelahirannya diciptakan dapat apa yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Qur'an. Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Selamat untuk saya, keamanan untuk saya dari Allah Subhanahu wa taala di saat saya dilahirkan, saat saya wafat dan saat saya dibangkitkan. Nabi Yahya mengatakan wassalamun alaihi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'atsu hayya. Selamat untuk Yahya, aman untuk Yahya di hari dilahirkan, hari diwafatkan dan hari dibangkitkan. Kenapa disebut hari kelahirannya? Kalau dalam Quran berapa banyak diceritakan tentang kelahiran orang-orang yang mulia sebelum Rasulullah. Adakah muskil untuk kita menceritakan tentang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Namun kelahirannya tidak hanya dilihat pada fizikalnya sahaja, yang ianya adalah sama-sama dengan manusia yang lain juga dilahirkan. Baginda Rasulullah ketika ingin menyebut tentang kelahirannya, beliau
mengikat peristiwa kelahirannya dengan beberapa ikatan. Yang pertama, beliau mengatakan saat beliau dilahirkan, katanya, ya Rasulullah, ketika ditanya tentang berpuasa pada hari Itsnain, katanya, fihi wulidtu wa fihi unzila alayya. Di hari Itsnain saya dilahirkan. Di hari Itsnain saya diangkat menjadi nabi. Nabi di sini menyebutkan kelahirannya dan kenabiannya. Orang bertanya tentang puasa, hukumnya sunnah ke, makruh ke, wajib ke. Tapi Nabi menjawab dengan jawaban bersebab. Bukan lagi dikatakan sunnah atau silahkan. Pada hadis itu Nabi mengatakan hari itu aku dilahirkan, yakni puasa hari Itsnain itu motifnya, sebabnya aku dilahirkan pada hari itu. Dan yang kedua, pada hari Itsnain aku diangkat menjadi nabi atau aku diturunkan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian kita memahami kelahiran Nabi dikaitkan oleh Nabi sendiri dengan ibadah berpuasa. Kalau begitu, bukan sembarang kelahiran. Kelahiran mana yang boleh dikaitkan dengan ibadah? Mana ada kelahiran akan menjadi ibadah kepada sesiapapun selain daripada kelahiran Nabi Muhammad SAW. Orang boleh hari kelahirannya dia berpuasa untuk dirinya sendiri karena dia punya birthday. Tidak akan menjadi hukum karena sumber hukum adalah Rasulullah SAW. Namun yang menarik pada sabda Nabi Muhammad SAW adalah fihi unzila alayya. Pada hari Itsnain aku diangkat menjadi nabi atau menerima wahyu, kata baginda Rasulullah SAW. Walaupun kelahirannya secara fisikal itu memiliki keajaiban yang berlaku seperti mana disampaikan tadi dalam qasidah, dalam ceramah juga, bahwasanya wa inna ummi, sesungguhnya ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya yang menerangi istana Busra di negeri Asyam. Istana Busra di negeri Asyam. Syam dengan Mekah perjalanan pergi 1 bulan. Perjalanan balik 1 bulan. Yani kalau pergi balik 2 bulan. Tapi pergi saja 1 bulan. Kejadian yang terjadi pada malam kelahiran Nabi yang diceritakan oleh ibunya dan Nabi menceritakan kepada sahabat dan kepada umatnya, katanya, ibu saya menceritakan saat melahirkan saya melihat cahaya. Satu hal itu sudah menakjubkan, adanya cahaya. Yang kedua, cahaya itu menerangi istana Busra. yakni di Syam ini kan banyak rumah, banyak masyarakat, tapi yang diterangi secara khusus istananya Busra. Yang ketiga, kalaupun cahaya itu boleh sampai daripada rumah Nabi sampai ke istananya Busra dan negeri Syam, mata siapa yang boleh tengok dalam jarak perjalanan 1 bulan itu untuk pergi? Tapi itu berlaku kepada Siti Aminah ketika malam kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalaupun cahaya itu ada, kita kalau ada cahaya terang betul, mana boleh kita akan tembus sejauh mana mata kita memandang. Seterang-terangnya mata kita tidak akan hanya ada beberapa jarak beberapa meter yang kita tidak dapat menembusi sejauh kecepatan cahaya itu. Tapi ini Siti Aminah melihat istana Busra negeri Syam dalam perjalanan 1 bulan. Bukankah ini satu hal yang menakjubkan berlaku pada malam kelahiran Nabi Muhammad SAW untuk membezakan malam kelahirannya bukan sama dengan malam kelahiran yang lainnya. Karena beberapa keajaiban yang berlaku itu baru satu. Beberapa banyak juga peristiwa-peristiwa pada malam kelahiran Nabi Muhammad SAW. Namun yang ingin disampaikan di sini adalah mengenai kaitan kelahiran dengan risalah dan kenabiannya. Supaya kita mengetahui bahwasanya perjalanan Rasulullah daripada kelahiran sampai kenabian itu dipandu, dibimbing, dikawal oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga beliau dijaga oleh Allah mula daripada kelahiran yang sampai kenabiannya untuk agar supaya dipersiapkan oleh Allah menjadi nabi, tidak ada kekurangan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi
wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sampailah beliau diangkat menjadi nabi. Oleh sebab itu, sesiapa daripada kaum musyrikin yang ingin mencari kekurangan yang ada pada Rasulullah sebelum kenabiannya tak jumpa. Dikatakan katanya bomoh atau penyihir, tak nampak pun apa-apa hal-hal yang serupa dengan penyihir daripada perbuatannya. Nak dikatakan penyair, tidak pernah belajar syair pun, dan kalau berbicara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadang-kadang para penyair pun menilainya ini bukan penyair. Yang boleh menilai adalah orang-orang yang ahli dalam bidang tersebut. Wa ma'allamnahu asy-syi'ra wa ma yanbaghilah. Kami tidak ajarkan kepada Rasulullah Muhammad syair, dan tidak sepatutnya beliau pun belajar syair, karena yang ada kepada beliau akan Al-Quran lebih baik daripada syair, dan lebih baik daripada 100.000 penyair yang tidak dapat menandingi Al-Quranul Karim. Demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala hingga kenabiannya. Yang menjadi perhatian kepada kita adalah ketika membahas tentang kelahiran Rasulullah, janganlah terlepas untuk kita membahaskan tentang kerasulan dan juga kenabiannya. Demikian yang kita perlu hayati daripada sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membezakan beliau daripada manusia biasa. Qul innama ana basyarun mithlukum yuha ilayya. Sesungguhnya saya manusia seperti kamu, ada mata, ada telinga, ada tangan, ada kaki, ada anggota badan lengkap. Itu fisikalnya, tapi diberi wahyu kepada saya, itu yang membezakan saya daripada kamu. Demikian Allah berfirman menjelaskan tentang identiti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dijelaskan oleh Allah persamaannya pada kemanusiaan secara zahirnya dan perbezaannya pada kerasulan dan juga kenabiannya. Sehingga dengan kerasulan itulah yang ada pada Rasulullah keistimewaan yang tak ada pada manusia, bahkan pada makhluk yang di langit dan juga di bumi. Kerasulannya yang melayakkan beliau naik ke atas langit, menembusi langit pertama, kedua, ketiga sampai ketujuh, sehingga Jibril pun turun tidak mampu meneruskan perjalanan untuk menembusi lapisan-lapisan cahaya yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jibril mengatakan, anta law taqaddamta ikhtarakta wa law taqaddamtu ihtaraktu. Kalau engkau menembusi lapisan ini, engkau mampu menembusinya, dan kalau aku yang menembusi, aku boleh terbakar. Bukankah itu jasad? Bukankah itu gabungan daripada kulit, daging dan juga darah yang ada dalam tubuh badan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bukankah yang ulang-alik naik langit turun ke bumi adalah Jibril alaihi salam, sehingga menjadi laluan terbiasa bagi Jibril naik turun? Beliau pada kali pertama itu naik ke atas, Jibril pun akhirnya mundur juga tidak boleh menembusi. Bukan sembarang jasad yang ada kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerasulannya yang membedakan dengan manusia biasa yang lainnya. Beliau juga mengatakan kepada para sahabat, lastu kahayatikum innama abitu inda rabbi yut'imni wa yasqin. Saya tak sama dengan kamu, di waktu malam saya diberi makan oleh Allah dan diberi minum oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika melarang para sahabat untuk berpuasa wisal, berpuasa secara berterusan. Makanan apa yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah? Adakah makanan yang turun daripada langit? Kalau makanan turun daripada langit, apa bedanya dengan al-manna wassalwa yang diturunkan oleh Allah kepada umat Nabi Musa alaihi salam? Apa bedanya dengan ma'idatan minas sama, makanan hidangan daripada langit yang diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Isa? Untuk umat Nabi Isa boleh makan makanan daripada langit. Untuk umat Nabi Musa boleh makan makanan daripada langit. Takkan Rasulullah makan makanan daripada langit sama dengan makanan yang dimakan oleh umat Nabi Musa atau Nabi Isa? Makanan yang berbeda, hakikat yang berbeda, walaupun kalimatnya makan dan juga minum. Innama, sesungguhnya saya diberi makan oleh Allah dan diberi minum oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanannya bukan bersifat makanan hidangan secara zahir yang hanya dirasa oleh lidah. Sesaat masuk ke perut sudah hilang rasanya lagi. Wahakada baginda Rasulullah diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala yang berbeza kerasulannya dengan manusia biasa. Beliau yang menembusi dalam kenabiannya dengan fisikal tubuh badannya yang sama dengan manusia, memasuki alam barzakh, memasuki alam malaikah, memasuki alam malakut, masuk ke alam syurga, melihat alam neraka. Tubuh badan yang sama dibuka oleh Allah segala-galanya. Bukankah baginda Rasulullah salat di masjidnya?
kemudian beliau menjadi imam, lalu kemudian baginda Rasulullah menghulurkan tangannya ke depan seakan-akan ingin mengambil sesuatu, lalu ditarik balik. Lalu kemudian baginda Rasulullah mengundur ke belakang sehingga tubuh badannya hampir mengenai kepada makmum yang berada dalam shaf yang pertama. Makmum pun berundur ke belakang. Lalu kemudian maju ke hadapan di tempat semula. Lalu selesai daripada salat, katanya sebentar tadi dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala syurga. Dibuka oleh Allah syurga dan aku nampak buah-buahannya dan juga tumbuh-tumbuhannya serta pokok-pokoknya. Dan aku ingin petik satu buah saja untuk aku tunjukkan kepada kamu. Yang kalau aku berjaya memetiknya, maka aku tunjukkan kepada kamu sampai hari kiamat buah itu tak akan habis, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku berundur ke belakang, ditunjukkan kepada aku neraka, begitu lahap apinya, sehingga aku khawatir api itu mengenai kepada diri aku. Maka aku berundur ke belakang, sehinggalah maju ke hadapan balik. Siapa yang boleh tengok syurga daripada tempatnya di Madinah waktu itu? Siapa boleh tengok neraka daripada tempatnya di Madinah pada ketika itu? Kerasulannya yang melayakkan beliau itu memiliki keluar biasaan berbandingkan kepada manusia-manusia yang lainnya. Beliau pernah berkhutbah, menyampaikan kepada para sahabat, mengingatkan kepada para sahabat, saya tunggu kamu nanti di telaga. Dan saya melihat telaga saya sekarang di hadapan saya. Oh, telaga Nabi di hadapan Nabi fil Madinah. Telaga itu berada di mana, syurga berada di mana, dilipat oleh Allah Subhanahu wa taala, segala-galanya ditampakkan oleh Allah kepada insan yang memiliki kerasulan yang amat luar biasa berbandingkan kepada nabi-nabi yang dan lainnya yang diagungkan oleh Allah. Tak ada insan yang diagungkan oleh Allah lebih daripada pengagungannya Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Beliau yang disaksikan oleh para anbiya sebelumnya, untuk kenabiannya diikuti oleh nabi-nabi yang lainnya daripada perintah Allah Subhanahu wa taala, agar supaya nabi ini menjadi barometer atau menjadi ukuran kepada para anbiya yang lain. Akan sah kenabiannya kalau beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama nabi, sama-sama rasul, tapi kesempurnaan kenabian mereka dan kerasulannya bergantung kepada iman mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa id akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnah qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Allah mengambil janji dan sumpah daripada seluruh para anbiya bila diturunkan kepada mereka dan diutuskan kepada mereka Rasul Nabi Muhammad SAW, maka seluruh para nabi itu beriman. Tak cukup beriman, menolong perjuangan dakwah Nabi Muhammad SAW. Janji seperti itu dari Allah ditanya kepada para anbiya. Anbiya mengatakan qalu aqrarna, ya kami berikrar untuk tolong nabi tersebut. Bermula daripada Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Lalu kemudian Allah mengatakan kepada semua para anbiya, qala fashhadu. Kamu jadi saksi. Mereka yang mengambil saksi, mereka juga dijadikan saksi. Apa isi kandungan saksinya? Berikrar untuk beriman kepada Nabi dan membela kepada Nabi. Itu kandungan sumpahnya. Yang diambil para anbiya dan mereka yang mengambil sumpah dijadikan saksi oleh Allah. Lalu kemudian wa ana ma'akum minasyahidin. Saya Allah bersama dengan kamu wahai para anbiya sama-sama mau menjadi saksi. Tuhan yang menciptakan nabi menjadi saksi akan kenabiannya nabi. Kurang apa kedudukan insan ini di mata Tuhan yang menciptakannya? Gal saya menjadi saksi Allah Subhanahu wa taala, menjadi saksi akan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menjadi saksi kepada para anbiya untuk membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ciptakan nabi dia Allah Subhanahu wa taala. Yang beri anugerah adalah Allah Subhanahu wa taala. Sikap yang Allah tunjukkan dalam Quran ini supaya kita paham bagaimana kedudukan insan ini di mata Allah Subhanahu wa taala. Bukan sembarang orang diperhatikan demikian oleh Allah Subhanahu wa taala. Dibuka alam semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dapat berkomunikasi dengan malaikat, dapat berkomunikasi dengan orang-orang berada di alam barzakh. Lewat di satu kubur, Nabi mengatakan dua kubur. Kata baginda Rasulullah, innahuma la yu'adzaban. Ini dua orang dalam kubur sedang diadab oleh Allah. Yang satu suka mengadu domba, yang satu tidak bersih dalam beristinja. Di alam barzakhnya,
Nabi tahu apa yang berlaku di alam barzakh, sehingga ditancapkan oleh Nabi dedaunan hijau, katanya moga-moga Allah meringankan azab orang yang sedang diazab dalam alam kuburnya. Demikian perhatian dan juga beliau sallallahu alaihi wasallam, dan juga bagaimana dibuka alam barzakh oleh baginda Rasulullah. Seorang perempuan bernama Ummu Mihjan yang suka bertugas membersihkan masjid meninggal dunia, dikuburkan. Lalu kemudian baginda Rasulullah menziarahi dan sholat di hadapan kuburnya. Setelah sholat daripada kubur ditanya, "Ya Ummu Mihjan, apa kamu dapat di alam barzakh sana?" Siapa boleh berbicara kepada orang berada di alam barzakh? Bagi kita tidak dapat untuk berbicara, tapi bagi baginda Rasulullah dibuka semua alam untuk dapat berbicara kepada sesiapa sahaja. Sehingga Ummu Mihjan pun ditanya oleh baginda Rasulullah, sehingga mengatakan dalam satu riwayat, kalau Ummu Mihjan menjawab, kalau sebaik-baik amalan di dunia adalah membersihkan rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat, kita ingin kembali ke rumah kita pada malam yang penuh dengan barakah ini, memahami kedudukan insan ini yang mulia dan agung di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Keagungannya itu diterjemahkan oleh beliau sendiri dengan perhatiannya kepada makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Rahmatnya kepada semua makhluk melangkahi semua rahmat yang ada di atas alam semesta ini. Setelah rahmatnya Allah, yang dinampak adalah rahmatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, mengajarkan kepada kita bagaimana perhatiannya kepada umatnya di masa hidupnya, bagaimana perhatian beliau kepada umatnya saat beliau nazak, memerhatikan kepada umatnya saat beliau setelah wafat, memerhatikan kepada umatnya ketika beliau dibangkitkan, memerhatikan kepada umatnya saat beliau ingin masuk syurga. Masih diperhatikan di semua situasi yang amat genting. Dalam hidupnya, beliau memerhatikan sebagaimana hadis yang dibacakan oleh Ustaz Nasrullah sebentar tadi tentang a'jabul mu'minina imanan. Orang yang paling takjub imannya adalah orang yang beriman kepada Nabi namun tidak melihat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pun juga dikatakan sebagai golongan orang yang amat takjub imannya, diperhatikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nazak beliau, Jibril datang kepada baginda Rasulullah. Nabi tanya, "Ya Jibril, man li ummati?" Kata baginda Rasulullah, "Ya Jibril, siapa nak jaga aku punya umat? Siapa yang akan memelihara aku punya umat ini?" Demikian soalan Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana diriwayatkan oleh Imam Ad-Darqutni dan Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya-nya. Perhatian beliau saat nazak soalannya adalah tentang umatnya. Di alam barzakhnya beliau sendiri bersabda, "Akan dihantarkan amal kamu yang baik dan yang buruk. Kalau aku dapati amal baik, aku bersyukur kepada Allah. Kalau kamu berbuat amal yang tak baik, aku minta ampun kepada Allah untuk kamu supaya diampunkan oleh Allah." Hatta di alam barzakhnya, selain beliau menerima salawat orang yang bersalawat, beliau juga beristighfar untuk umatnya yang berbuat dosa. Mana ada orang beri perhatian kepada orang lain? Di dalam sekian lama beliau berada di alam barzakhnya, yang diperhatikan juga adalah akan perbuatan daripada umatnya. Dan di alam akhirat nanti jangan tanya bagaimana kedudukan yang ditunjukkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Katanya tak akan masuk syurga sesiapapun sehingga Rasulullah dan umatnya dulu masuk syurga. Sehingga seluruh para anbiya akan menunggu walaupun hisab mereka sudah selesai, hisab umatnya sudah selesai. Selagi belum selesai urusan Rasulullah dan juga umatnya, tak ada sesiapapun yang akan mendahului Rasulullah untuk masuk syurga sebelum ketukan syurga itu diketuk oleh tangan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Demikian kedudukan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah dan perhatiannya kepada umatnya. Hanya kita sebagai umat yang dianugerahkan dan diperuntukkan oleh Allah untuk menjadi umat insan termulia ini. Apa yang sudah kita hayati daripada kehidupan beliau. Malu kalau kita mengatakan saya umatnya Nabi Muhammad. Amal tidak, akhlak tidak, zikir tidak, ajarannya diabaikan. Mau mengaku apa kalau kita begitu kepada baginda Rasulullah SAW? Katanya jangan sampai di akhirat nanti hanya mendakwa sebagai umatnya Nabi tanpa kita tunjukkan amalan yang kita hayati daripada sirah Nabi Muhammad SAW. Dalam majelis yang penuh dengan barakah ini kita mendekatkan tangan kepada Allah. Mudah-mudahan dengan keberkatan insan yang mulia ini, Allah Subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita penghargaan akan kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepadanya dan juga kepada kita disebabkan oleh kerana baginda Rasulullah
untuk kita dapat menghargai anugerah tersebut dengan penghayatan kita akan kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bila disebutkan di dalam hadis, kalau orang yang buta berdoa kepada Allah dengan bertawassul kepada Rasulullah, dikabulkan doanya dan juga diangkat kesusahannya, diangkat penyakit butanya sehingga dapat melihat. Dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita berdoa dengan keberkatan Rasulullah di malam 12 Rabiul Awal ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa kita. Dengan keberkatan Rasulullah, diangkat derajat kita dengan keberkatan Rasulullah, ditambah iman dan ma'rifah kita dengan keberkatan Rasulullah, ditambahkan kecintaan kita kepada Allah dan Rasulnya sehingga dapat merasai manisnya iman dan cinta dengan keberkatan Rasulullah, dan mudah-mudahan tidak dipisahkan oleh Allah kita semua daripada Rasulullah, la fid dunya wala fil naza wala fil barzakh wala fil akhirah wala fil jannah ya arhamar rahimin. Mudah-mudahan dekat dengan beliau dalam semua keadaan untuk kita dapat melihat wajahnya, bukan di akhirat saja tapi di dunia mau lihat dulu insyaallah ya rabbal alamin. Dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kelayakannya Allah, bukan dengan kelayakan kita, dengan sifat pemurahnya Allah, bukan dengan amalan kita, karena amalan kita tak ada apa-apanya untuk kita nak tunjukkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita berdoa dengan sifat pemurahnya Allah, dengan keberkatannya Rasulullah, dianugerahkan oleh Allah untuk bersama murafaqah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya arhamar rahimin. Berikan panjang umur, sehat wal afiat kepada para syiban-syiban kita yang hadir bersama dengan kita pada malam hari ini. Habibana Hamid Albar, Habibana Ali bin Muhammad As-Saggaf, Tan Sri Zainal Abidin Jamalul Lail, dan juga Datuk Hussein bin Abdul Qadir Al-Habsyi, Mustafa Al-Qusi, Datuk Uthman, dan para hadirin semua yang hadir bersama dengan kita. Uthman Al-Masyhur tak dapat sebut satu-satu tanpa mengurangkan penghormatan saya, dan juga kepada para asatidzah menyampaikan Hayu Ali Ridha, Maula Khaila, dan juga Ustaz Nasrullah, Ustaz Badur Rahman. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala seperti mana kumpulkan kita di taman syurga pada malam hari ini, dikumpulkan oleh Allah di telaganya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan keberkatan baginda Rasulullah wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbal alamin ya Rahman ya Rahim, salli rabbi wa sallim ala khairil mursalin.